Мүнөө хадаа Захааминай аймагай Сагаан Морин нютагта ехэ удха шанартай, түүхэтэ үйлэ хэрэг болобо. Юуб гэхэдэ, Захааминай аймагай омогорхол гэхэдэ алдуугүй Хушын Борбоосгын арад хүшөөгэй нээлтын баяр ёһолол үнгэрөө. Уран барилгын хүшөө хадаа нютагай шэмэг, ажаһуугшадай болон аяншалагшадай дура татаха шэнэ газар болобо. Энэ түсэл Сагаан Мориной ажаһуугшадай болон аймагай захиргаанай дэмжэлгын ашаар бодхоогдожо, нютаг можын соёл, түүхэ болон байгаалиин баялиг сахин хамгаалха хэрэгэй һүлдэ тэмдэг юм. Гадна энэ арад хүшөө байгуулха үйлэ ябадал нютагаархидай хэдэн үе зониие нэгэдүүлбэ. Энээн түрүүн гэхэдэ бидэ энэ Борбоосгомнай, Алтан Борбоосгомнай удхань гэхэдэ, манай бүхы Буряад Уласай Баян Хангай табайдаа гэжэ баяраа хүргэжэ, энэ Борбоосгой гэжэ табиһан байна һэм даа. Захааминай аймагай ажаһуугшадта Хушын Борбоосгой тайгын ой модоной баялигые һүлдэлжэ, хододоо гүнзэгы, нангин, бодото удхатай. Хушын модон хэдэн зуун жэлэй туршада эндэхи ажаһуугшадай заншалта гуримай шухала хуби болоһон юм. Һамар олохо хэрэг нютагай олон үеын гэр бүлэнүүдэй һайн байдал хангадаг зандаа. Эгээл энээхэн ушар нютагайхидай тоонто, заншалта олзоборилгонуудта онсо хандаса тэмдэглэнэ. Уран барилгын хүшөө нютагай хизаарай элбэг, баян байдал, байгаалиин онсо баялиг гамнаха хэрэгтэй гэжэ бултанда һануулна. Захаамин нютагай газаанда, нютагта хэлэхэ гэнэб, саашадаа хушаал харажал, пожар юумэ болон гээл, түймэр юумэ болгон гээл, саашадаа хуша гээшэмнай һайн юумэн лэ даа, тиигээд. Хушаар, хуша һамар юумэн гарахадаа зономнай мүнгэ юумэ олоно, техника юумэ абана, тиигээд лэ саашадаа манай гээшэ нютаг соо сельхозхозяйствомнай дээшээ дэмжэнэ. Тиигээд лэ хушаяал ходол харалсажа, барилсажал байхань болтогой гэхэ байнаб даа. Ехэ омогорхоноб, нютагтамнай иимэ ехэ гоё арт-объект нээгдэжэ байһанда. Захаамин район соо эгээ ехэ энэ хуша эгээл Сагаан Морин соомнай һэм даа. Тиигээд бүхы зомнай хамтаржа, энэ ажалаа ябуулһандань ехэ баярые хүргэнэб. Нээлгын үедэ ялас гэмэ зохёохы тоглолтонууд, хүндэтэ айлшадай дулаахан амаршалганууд сугларагшадые баясуулба. Сагаан Мориной дунда һургуулиин дэргэдэ элдэб янзын худалдаа наймаагай, эдеэ хоол бариха, тамирай үндэһэн мүрысөөнүүдэй талмайнууд ажаллаа. Баяр ёһололой үедэ үнэн зүрхэнэй баяр баясхалангай, нэгэдэлгын ба урма зоригой гайхалтай оршон байдал мэдэрэгдэхээр байгаа. Нютагай һайндэр ёохор хатараар түгэсэжэ, бүхы хабаадагшадта эгээл дулаан һанамжа дурасхаал үлөөгөө. Даша Шархунаев, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа. Борис Будаевай сүлөөтэ барилдаагаар дэлхэйн түрүүшын абарга нэрэ зэргэдэ хүртэһөөр олохон жэл үнгэрбэ. Теэд энэ хугасаа соо Буряадта нэгэшье тамиршан Борис Дугдановичые энэ үдэр амжалтада хүрөөдүй. Байгшанда манай суута барилдаашанай үүсхэһэн заншалта мүрысөөн 35-дахияа үнгэрхэнь. Энэ турнирын габьяата мастернууд гурба удаан олимпиин чемпион болоһон Бурсар Сайтиев, олимпийский чемпион Адам Сайтиев, Баракоев, бронза призёр олимпийский игр. Тиимэ хүд гараан байна. Мүнөө манай габьяата бүхы барилдаашад эндэ орожо, саашаа ехэ эрэ мүрысөөндэ ороходоо шанга боложо, энэ хэрэгтэй турнир гэжэ хэлэхэ байна, что залуушуулда ехэ, саашаа ябахада һайн турнир гэжэ. Сүлөөтэ барилдаагаар улас хоорондын мүрысөөн 21 наһа хүрэтэр эдиршүүлэй дунда үнгэрхэ. Тус мүрысөөндэ Монголһоо болон Оросой можо нютагуудай эгээл шанга барилдаашад сугларха. Гадна Буряад Уласай суглуулагдамал бүлэгые 10 шэгнүүрэй хэмжээндэ 60-аад тамиршад түлөөлхэ байна. Июлиин 24-дэ Бэеын соёлой болон тамирай байшан руу ерэжэ, барилдаа харахада болохо. Намсалма Борбонова, Хэшэгтэ Цыбиков, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.